Kua whakawhiwhia te tohu reo rangatira whakaihuwaka ki tētahi tauira o mua nō ngā taiātea wharekura. Nō te pō nei a Te Paea Carter Ngāpō, ka whakamānawatia e te Pirimia, e John Key i tētahi pō whakanui i ngā haumāuiuitanga o ngā tauira taiea nō ngā pito o te motu. Anei te pūrongo a Kereama Wright. Nā tēnei he matapihi, matapihi ki te ao o ngā mātua tūpuna, ngā momo whakatauki whakataua ki ngā He kaupapa kōhine i kāre i tino whāngaia rangona, ki kāre te i tino ārero o ōna mōhiotia. tūpuna. He pouri te rongo, ā, kei te huri tuara te tokomaha o Ngāi Māori ki tōna ake reo, ā, ki tōna ake tūākiri. Mārama te rongo i te pīkoko nui o Te Paea Ngāpō ki tōna reo Māori, koia ia i whakawhiwhia ai ki te tohu reo rangatira whakaihuwaka, mōna i eke ki te tihi o te whakamātautau reo rangatira i tērā tau. Ka kore rawa au e mihi atu ki taku tamāhine, ko tāku noa iho nei ka mihi atu ki ngā whakaihuwaka reo Māori o te ao Māori. Nōku te whiwhi, nōku te whakamānawa, ā, kua uwhia mai tēnei tohu, ā, te whakaihu waka o te reo rangatira, ā, ki runga i a au. He manu kōrero a Te Paea nō ngā kura kaupapa Māori o Tōku Māpihi Maurea me Te Ararima, nō ngā taiātea wharekura anō hoki. Kia whakaora, kia whakahaumanu i tēnei reo rangatira. Ā, he mea whakatō te reo Māori ki roto i a rātou ko ana taina tokorua, E ōna mātua i pakeke reo Pākehā mai. Ka kōhete tōku pāpā ki a mātou, ā, i a mātou tamariki ana, ā, nā te mea, ā, i te tino hiahia a Pāpā kia ū tonu tātou ki te reo Māori. Haere tonu te pānui. Kua aua atu i te 15 tau tōna pāpā a Korohere he ahorangi reo Māori i Te Whare Wānanga o Waikato e whakarauora ana i te reo Māori o ōna iwi o Pare Hauraki. Hei tāna koia ia i whāngai ai ki āna tamariki. I puea ake te huatau te whakaaro i roto i a au ki te kore e tītihi ētehi o tātou o Pare Hauraki e hoki atu e hoki atu ki te ako ki te rangahau i ngā āhuatanga o te reo Māori me ngā tikanga hoki he mate nui e haere atu ana i roto i a mātou o Pare Hauraki. Kei Te Whare Wānanga o Waikato hoki a Te Paea e whai ana i tana tohu tākuta ināianei, engari ko te reo o Pare Hauraki tāna i tameme nui ai. Ko te tino hiahia, ā, kia rangona whānuitia, ā, ngā kupu tūturu, ngā, ngā kupu tawhito o Pare Hauraki hei oranga mō ngā tamariki mokopuna haere ake nei, haere ake nei. Ka noho mai rātou hei kaiwhakaako, hei, hei kaiako, hei ruānuku mō tēnei kaupapa kia kore ai tēnei kaupapa e mate atu. Engari mātua ake nei ko te taiā kotikoti i ngā pukapuka tākuta te mahi a Te Paea. Kereama Wright, Te Karere.